ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Kitaem man daytoy barangay nga idadauluam, Enteng. Kitkitaek met. Ket ania ti makitkitam? Adu ti gumatgatang iti tersena ni Kagawad Kuanang. Ne, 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 adda pay idiay ni Pare Badong. Oh! Wen, ket adda idiay nga agin-inum manen iti arak. Na, na, na. Wen ngarud. Ken nin sa met Mari Tuyang, diay mapan idiay ayanna. Na, ne, ne, hay, nakaiggem iti pang-or. Ay, sus! Pangusaranna iti pang-or? Ay, kitaem, a. Ay, ay, ay. Inlayatnan ken ni Pare Badong. Ay, sus, ay, imbag ta nalisian ni Pare Badong diay pang-or ni Mari Tuyang. Ay, pang-orenna manen. Ay, malisianna ngata. Ay, sus, ay, sus. Napigsa a pang-or dayta. Ay, sigurado a mabukolan ni Pare Badong. Ay, oh, nalaing ni Pare Badong. Nalisianna manen. Wen, ket nay, pimmarayen ni Pare Badong. Ha? Sinurot ni Mari Tuyang. Ket agkinkinnamatdan, nay. Na, ket ania ngay ngarud ti aramidem, Enteng? Agkatawa, a. Na. Nagmayat a buyaen ti panagkinnamatda. Ay, sige, pare! Partakam ti tumaray tapno saannaka a mapang-or ni Tuyangmo. Na, ay, sus! In-enjoyem metten a buybuyaen ida. Ha? Ket no nagmayat a buyaen ti panagkinnamatda, nay. Ay, no koma ta napanmo inanawa ida, ay, nasaysayaat pay koma, ngem ti katkatawaam ida. Ay, wen ania? Ay, siak gayam ti kapitan. Ay, innak man anawaen ida. Ay, unay ket daydiayen nga Enteng. Ay, masapul nga ipalagip ti aramidenna. Ida, innak aganawa. Ay, anawaek ida. Uncle! Ha? Papanam? Innak anawaen da Pare Badong ken Mari Tuyang. Pakawan ti agan-anawa no siak laeng. Ha? Diak kayat ti mapang-or. Yay. Sapay naglukmeg ti binalsig nga ikamkamat ni Nana Tuyang ken ni Tata Badong. Ay, wen ania? No sika ngay ti mapang-or, Uncle. Amangan no agbalinkanto laengen nga al-alia. Ha? Ay, no ngay, kua, kastoy, sika ti mapan aganawa. Ay, diak kayat nga isakripisio ti biagko. Diak pay nangasawa. Ay, sus. Nay, makamatansan ni Mari Tuyang ni Pare Badong. Ay, sus, mapang-ornan, Uncle. Apay ngay, ta saan met a mapan aganawan ni Enteng kada Pare Badong ken Mari Tuyang? Masdaawak a, nakatakder met laengen idiay sirok ti bayabas. Kunak a, no mapanna anawaen ida. Unay met ngamin dagiti tanod, ta mabutengda met nga aganawa. Ay, aguray man, ta siak man laengen ti manganawa kadakuada. Sikan? Ay, ket wenen a. Ala, agan-annadka wen. Ay, narigat ti mapang-or. Makamatanka laeng, Badong, talaga a pangpang-orenka. Ay, nabannogakon, Tuyang. Husto ngamin a. Dinakon kamaten. Dayta la agin-inum ti ar-aramidem. Dinak dengdenggen. Ay, Mari Tuyang. Ay, husto koma daytan. Mari Banang, apay nga addaka ditoy? Ay na, umaykayo anawaen a. Ay, agyamanak, Mari Banang. Ta immayka naganawa. Saanka nga aganawa, Mare. Ta talaga a pang-orek ni Badong. Ha! Inisok daytoy ilaylayatko a binasay. Ay, saanen, Mare. Bay-amon. Kay, di met ngamin sumardeng nga aginum. No anawaek, ikarkarona met. Ay, saanto pay nga ungtan ni Mari Banang ni Pare Enteng. Sikanto la ketdin. Ay. Wen nga agpayso, Mare. Apay a dimo ungtan ni Kapitan, ket kanayon met nga agin-inum? Ay na, Mari Tuyang, naumaakon nga agung-unget. Isu a baybay-akon. Ay, maumanto latta. Nangngegmo dayta, Tuyang? Sika laeng ngamin ti umanunget ket. Ay. Ala, ibbatamon dayta pang-ormo, Mare. Ken no ilaylayatkon. Ay, ibbatam ngaruden. Dimo aya nangngeg ti imbaga ni Mari Banang? Ibbatamon. Ta mapanka manen aginum. Ay, saanen. Agawidtan. Ania la ketdin. Ay, inka man gumatang iti arak ta agsiatta ditoy balay, Kuarog. Wen, Uncle. Intedkon diay gatangmo. Addan ditoy bulsak, Angkel. Inkan. Ta isaganak ti lamisaan a pagsiatanta. Ditoy ruar ti balayyo ti paginumanta, Angkel. Maan-ano koma? Ngem, makitadata dagiti tao. Ania koma no makitada? Di tuladendaka. Ha? Kapitanka nga agin-inum. Ay, wen ania? Saan a bale. Inka ket gumatangen. Nagadu met ti imbagamon. Naglakam nga inanawa ni Mari Tuyang, Mare. Bilibak man kenka. Ay, ket wen a, Mare. Rumbeng laeng nga agbilibka kaniak, uray ita laeng. Ania aya ti inaramidmo? Kunak laeng met a, husto daytan, Mari Tuyang. Ket? Saanna pay a nga imbaba a dagus diay pang-or. Wen a, ta nakitak nga inlayatna ken ni Ka Badong. Kinasaritak pay met a naimbag a. Sumukokan, kunam koma a. Ket imbabana metten diay pang-orna. Tultuladen ngamin ni Ka Badong ni Kapitan. Kasano, ket makitkitana ngamin ni Kapitan nga agin-inum idiay ruar ti balayyo. Kagawad, gumatangak man. Na, nakitak a naggapuka dita balay. Ni kadi Enteng ti nagpagatang kenka. Wen, Antay. Ania ngay ti gatangem? Arak ti ipagpagatang ni Uncle Enteng. Arak? Agsangokami manen nga aginum idiay ruar ti balayyo. Kasta ti kunana, Kuarog. Ay, isu ti tultuladen dagiti tattao. Ay, mammartek a Kapitan. Mare, siak man ti pangtedam iti dayta nga arak. Ay, saan a? Siak, kagawad. Siak! Ta siak ti mangiawid iti dayta nga arak. Sus, dakeskan, Angkel. Nagbayag ket diay arak, ay. Sadino ngata ngay ti napan naggatangan ti imbaonko? Oh, Enteng? Adtoyen diay ur-urayem nga arak. Banang. Idissokon ditoy lamisaan, a. Apay a sika ngay ti nangala? Apay, dimo kayat a siak ti kasangom nga aginum? Ha? Saan? Diak kayat? Apay a dimo kayat? Itata laeng nga agsango nga aginum, dimo pay kayat. I don't like ngarud. Ay, manipud ita, no aginumka, siakon ti kasangom nga aginum. Ha! Awanen sabali. Uray awan agin-inum. Mabiit laeng a, innak alaen diay pulotanta. Naa, ania a pulutan ti ibagbagam? Agurayka ngamin a. Mabiit laeng, Enteng. Naa. Awan met ti ammok a naluto a pulutan idiay kusina. Ay, ania nga ti alaenna a pulutan? Aw, adtoyen tay pulutanta. Ha! Enteng. Dayta ti ibagbagam a pulutan? Dua a balunek a napanko innala idiay kadaanan a La Casa. Ha! Iparabawko ditoy lamisaan, a. Ay, ay, saan. Ayawkong uminum. You don't like? Yes. Come, come. Come, come. Enteng. Kua, diak kayat kunak la ngaruden. Dinak piliten ta diak kayat ti agsiat. Pare Enteng. Ne, ne, sika met gayam, pare. Apay? Kayatmo ta aginumta, pare? Ha? Kua, saan pay. Ngamin, saan pay nga indulin ni Banang dagiti dua a balunetna idiay balay. Ania? Kabutengmo? Sika man met ti makaraman iti baot ti balunet. Sa pay dua pay met. Ket no kanayonka met nga agin-inum idiay sangoanan ti balayyo, pare? Kua, idi dayta. Saan itan, pare? Ay, nagbalbaliwkan. Balunetennak ngarud ni Banang. Sabagay, uray siak, pare. Ni Tuyangko, pumang-or met itan. Ha? Sa pay uray nalaikamat kaniak. Ay, immunget metten dagiti assawata, pare. Awan ngarud ti maayabakon a nga aginum no kasta. Kuna ni Banang a nasken nga isardengko kanon ti agsiat. Ta no saan ket, Ania ngay ti mapasamak, pare? Balunetennak, a. Ay, sus, agawidakon, pare. Ha? Ay, sus, ni. Apay, ania ti nakitam? Ni Banang daydiay nakatakder. Nakabannikas idiay ayan ti ridawmi. Ne. Isu met nga agpayso, pare. Ammom metten no ania ti ilemlemmengna iti likudanna. Ania ngay dayta, pare? Dagiti dua a balunet. Ay, ket agawidka ngaruden, a. Pasado alas 5. Apay nga itaka laeng a nagawid? Orasan pay ti panagawidkon. Ay, ket wen, a. Ket no nagistoriakami la biit ken ni Pare Badong. Inawismo manen nga aginumkayo? Ha? Ay, isu ket ti mangaw-awis kaniak nga agsiatkami, a. Ket nagmayatka met a dagus? Ay, saan. Kunak a diakon agin-inum. Wen a. Ta dayta met ti tungtunganta. Wen a. Isu met ti masurot. Rumbeng laeng a surotem. Ha? Ipakitam kadagiti kabarangayam a sika ket pagwadan a kapitan. Na. Ipakitam dagiti nasayaat nga aramid tapno tuladendaka. Isu met ti ar-aramidek, oh. Ngem no ipakitam a mammartekka, agbartek met dagiti kabarangayam. Na. No ipakitam a nagagetka, siempre, gumaget met dagiti kabarangayam. Daydiay laeng met gayam ti ipamiting ni Kapitan. Kunak la ketdin no ania. Ania ti impamitingna, Mare? Ay, aggagetkami kano a kagawad. Tapno tuladendakami dagiti tattao. Ket wen met ngamin. No nasadutkami kano nga opisial, di siempre, sadut met dagiti tattao. Pudno, Mare. Agliniskami kano ditoy aglawlaw ti barangay. Ket ni Kapitan ngay, ania ti aramidenna? Diak ammo a kenkuana. No isu ti makitami nga agsadutsadut, ay, pasagidadmi a. Alangan a bagaannakami nga agaget, idinto ta isu ket sadut. Apay daytoy walis ken daspan, Angkel? Yaw-awatko ngarud. Apay nga yaw-awatmo kaniak? Na. Diak maawatan. Ay, ta nagkapoykanta, dimo maawatan dayta. Nagrigat ngarud nga awatan. Ti kayatna a sawen ket ayabam dagiti kakaduam ta agliniskayo iti kalsada. Ay, kasdiay gayam ti kayatna a sawen, Angkel. Ay, inka ketdin. Aldawen. Masapul nga ita nga agmalem ket malinisan ti igid ti kalsada. Matungpal, Angkel. Kunam met la a sinoda a kagagetan dagita a tanod. Apay aya? Kundi walisda dita igid iti kalsada, ket marugitanto met laeng. Apay ngamin a marugitan? Wen a, ta mapanakto met agiwara. Ibellengkonto dagita basura dita igid ti kalsada, Tuyang. Ta apay ngamin nga aramidem dayta? Ay, unaykan, Badong, laklakayankan. Dika la mabain. Kitkitaem a linlinisan dagiti tanod. Mapanmo ketdi rugitanan. Kunkunak laeng. Ania ket ti panangkuskusilapmo kaniakon aya? Aha. Imbes ketdi a mapanmo ida tulongan. Diakto pay makita ni Pare Enteng nga aglinis. Mapanak ketdin tumulong. Apay, asino dayta ti nangdanam a nakakallugong a nakasweater nga agmulmula dita arubayanyo, Mare? Ni Enteng dayta, Mare. Adda aya met pagtangdanko? Ay, ni Kapitan dayta. Nay, nakalagip man nga agmula. Kasano ket nagngina metten ti nateng ita. Isu a napanunotna nga agmula-mula. Ay, tuladek met ngarud a. Isu nga umayko igatangan iti meriendana, Mare. Ta gimmaget a nagmula. Ay, wen met a, igatangam iti meriendana. Inton bigat, linisakto met daytoy arubayak. Ta agmulaak man met iti nateng. Badong! Sadino ti ayanmo? Addaak ditoy ruar. Ania ti ar-aramidem dita? Na, parparutem met dagita ruaw. Tultuladek laeng ni Pare Enteng. Nagkallugongak ken nagsweaterak tapno saanak a ngumisik. Wen, nakitak ket ni Kapitan idi kalman dita arubayanda. Mulaak man iti nateng daytoy arubayanta, Tuyang. Ay, ket nagsayaaten, Badong. Agtarakenak iti adu a manok. Pato, kalding, ken gumatangakto pay iti elepante. Ti la ibagbagam met. Kitaek man no asino ti mas ad-adu ti kabaelanna nga imula. Siak wenno ni Pare Enteng? Oh, kitaem man daytoy barangaytayo, Enteng. Ania ti makitam? Ay, nalinis ti aglawlaw. Ken naurnos ken nalinis ti barangay. Awanen ti makitam nga agbarbartek. Ta saanka metten nga agbarbartek. Ay, an-anmo met ti arak ket virgin-na ti health? Ket wen met, a. Oh, di awanen ti makitam a Tuyang a mangkamkamat ken ni Badongna iti pang-or. Naulimeken ti barangaytayo, Dungaw. Naulimek gayam ti kapitan a saanna kayat ti gulo. Ket, nasibugamon dagiti mulam a nateng? Ay, wen, ania? Oh, ne, kitaem man ni kumparem a Badong. Agsibsibug iti mulana idiay arubayanda. Ay, wen. Ay, inun-unaannakon, a. Duada met ken ni Mari Tuyang nga agsibsibug. Ay, umayka met. Tulongannak. Wen. Duata nga agsibug, Enteng. No nasayaat ti opisial iti barangay, sigurado a sumayaat met dagiti bumarangay. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.